Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Shaqzanq nar ngae nawq noeqtmq ma. Nawr sheuqghae lafmaeq ngar siqnya. Aqsaq saq ngae keuvni nawr saqjav zir. Jalaeq laeqma bawlar ngae nan, nawr ngar dawrpae jawq nar ngar maqguv. Ngar noeqtmq nya-eu yawqbo yawsanr pyeuf mae. Sar ngae khawf, shaq ngae khawf, ngaq-euq gardzer nawr jawrluf mae. Miqyaer ngaq nae aqmyanluf jawr, aqyawf tiqjawr-iq maqpov maqpar. Miqyaer miqnan iqnan hawr-eu mqmaq maqbyav zarzir tiqkawv. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-aq, Yeqsur Kali-euq khawqjeq-anr jawq-eu garkawv mae. Nymq-mr garkawv heudeuq maqjawr minav-aer tiqkhaeq dawq ngaeqcawq ma. Mirnan bidov lar-euq garkawv yagaq ma lor. Aqjeq-eu garkawv yagaq te. Miqyaer-euq yaq geuf nar, daefpov daefpar-awr, nuima yawshuif, nuinoeq nuidur yawshuif, mr-eu shar-eu yawshuif, ngaeq-eu tmr-eu yawshuif par-awr, Yeqsur-anr khageuf-awr ircuf yashawr mae laer maeqnaeq-eu ma. Miqyaer-euq yaq geuf nar, Miqyaer-euq zaqdeuq aqjeq mirnae ircuf yashawr-eu yanr jav ta laer aernar, Yeqsur mr laer khaertaq-euq mirnae yamr mae. Aqjeq mirnae yashawr ta laer aernar, yawqha nae yawlaeq yawtsaq mr-euq iqbax-anr byaerdzae-awr, Yeqsur-anr janlar-euq ma laer yawqha sarkir kamq-awr sarjax dzaq-eu gharduq yashawr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ircuf shawr ghaq-awr jawr-eu deuq naeq-aer tiqgar gawfler gmler-awr, tiqmaf tiqmur taef-aer pyeuflar-eu gar Kalizaq armur laer kur-eu mae. Teumirnae, Kalizaq armur jawr nar, Kalizaq armur bawlar-euq nar, Yeqsur-anr noeqkeuv-eu bawq-iq yawbui yajanr mae. Aqjeq mirnae yajanr ta laer aernar, ngaq-euq iqbax gharduq Yeqsur shirdan-awr lawrdan naeqlaf-eu gar noeqmawr-awr noeqkeuv-eu gharduq, Yeqsur-euq khawqjeq-anr yajawq mae. Yeqsur aqdui-euq iqbax gharduq arnavni shaqzanq daq-awr, arnavni shaqzanq mr-awr, aqyawf-euq daefzir aqyawf-euq ghawrmawr lawrdan naeqlaf-eu gar yanoeq mawr-awr yanoeq keuv-eu mae. Yeqsur aqdui-euq iqbax gharduq aqyawf-euq ghawrmawr lawrdan naeq-eu laer ghae-eu aryamq keuvlar ngae, muir-eu deuq aqyawf-anr maqnyaef lar-euq yawkaq, zaqlanr deuq naeq-aer Baqsaqkaq bawq-iq hawqbyawr dzaqtaf-eu mae. Teungae mir zaqlanr deuq naeq-aer dzaqtaf luf ngae, Yeqsur kaqmur yawr Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-awr, kaqmur ngawq pyaeq-awr aer-eu, Heu-aq, nawmaf-euq gharduq ngaq-euq ghawrmawr ma. Kaqmur heu pyaeq-ir pav-ir-eu lof-aer ngaq-euq ghawrmawr-aq, nawmaf-euq gharduq yacawv-ir mae. Aqkar nar, nawmaf ngaq-anr yanoeq keuvni, ngaq nae mrmaeq-eu lof-aer nawmaf mr-awq. Ngaq nae mrmaeq-eu lof-aer nawmaf mr-awq laer aernaeq-awr, kaqmur khoer ngawq pyaeq-awr zaqlanr deuq-anr bidzaq-eu mae. Kaqmur birnaeq-awr dzaqghaq ngae, aqgaf jav uir danq-eu naqbo ciq-awr paraer-eu, Naqbo heu-euq lafkhoer danq-eu aqgaf jav uir-aq, ngaq-euq siq ma. Siq heu-aq, dawqma sarjax yawshuif-anr taf-eu ngaq-euq siq ma. Aqkar nar, nawmaf ngaq-anr noeqkeuv-eu gharduq tiqkhaeq maqtaq ni yadawr mae. Nawmaf khardawr ngae yawqpov navluf ngaq-anr noeqkeuv-awq laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, 1 Gawrliqtu yawhuiq 11 yawnyir 23 hawr-eu 26 lafkhoer aertaq-euq gar-anr hawsher. Nawmaf yawqpov navluf dzaq-awr dawr ngae, ngaq-anr noeqkeuv-awr, ngaq-anr noeqmawr-awr noeqkeuv-awq laer Yeqsur aer-eu mae. Aqmyan keuvni yanoeqkeuv ta laer aernar, Yeqsur tiqpov yaqkali ngae keuvni, nawmaf tiqkhaeq maqtaq ni janrjanr-aer noeqkeuv-awq. Ngaq nae nawmaf-euq iqbax gharduq shaqdan zanqdan-awr, ngaq-euq ghawrmawr shirdan lawrdan naeq-eu gar noeqmawr-awr noeqkeuv laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-or, aqjeq ghae-eu tiqkhaeq maqtaq ni Yeqsur-anr noeqkeuv-awr dzaq-eu yanr jav ta laer aernar, aqdui tsawrhaqzaq buq-ir ni aqdui-euq iqbax gharduq zir damq-awr lawrdan naeqlaf-euq mirnae, Yeqsur baqdanae ngar buq-ir-euq ma laer bibuq-ir naeqlaf-eu ghaq-anr yanoeq mawr yanoeq keuv-eu gharduq Yeqsur nae mrmaeq naeq yaf-eu mae. Teumirnae Kalizaq deuq yamr-eu mae. Tiqjeq-aq, Yeqsur-anr noeqkeuv-awr yadzaq mae. Nyiq jeq tiqjeq, Yeqsur zaqlanr deuq-anr heulof-aer mr laer mrmaeq naeq yaf-eu mae. Smr jeq tiqjeq, Yeqsur nae mrmaeq naeq yaf-eu taf nar, ghaqkhaer deuq maqaer, ghaqkhaer Pawrluv maqaer, Kalizaq armur-anr mrmaeq naeq-eu mae. 1 Gawrliqtu yawhuiq 11 yawnyir 23 hawr-eu 26 lafkhoer aer-eu, Ngaq nae nawmaf-anr maeqnaeq-eu deuq, Sanqpaq Yeqsur nae ngaq-anr bif-eu yanr mae laer aer-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, Yeqsur nae zaqlanr deuq-anr mrmaeq naeq yaf-eu taf nar, Yeqsur-euq ghaqkhaer deuq hawr-eu ghaqkhaer Pawrluv maf nae mrmaeq sharmaeq naeq yaf-awr, ardanq bae-euq Kalizaq deuq-euq zir-anr nae nar, mrdav shardav laf-awr, khoertaf nar, Kalizaq deuq tiqyir sar-iq tiqyir iqnan keuvni mrcaf luf-eu mae. Aqjeq mirnae yamr ta laer aer-eu nar, Yeqsur aer-eu, aqyawf tiqpov zafkale ngae keuvni mrmr-aer jawrtawq dawqtawq laer aertaq yaf-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq, teubaqda nae aryamq khar tsaqlar ngae, kharyaef lar ngae, Kalizaq deuq tiqkhaeq maqtaq ni yamr mae. Kof jeq tiqjeq, heu-aq, Yeqsur kamr shir-awr ghofdaef lar-awr, iqnan keuvni daefluf mae laer noeqmawr-awr noeqkeuv-eu yawbui tiqbui mae. Siqjeq tiqjeq, heu-aq, dawqma sarjax yawshuif-anr toeqmaeq naeq-eu mae. Yaef jeq tiqjeq, Sanqpaq Yeqsur kamr shir-euq gar hawr-eu, Yeqsur aqyawf tiqpov parya kale mae laer noeqkeuv-eu lafkhoer toeqmaeq-eu mae. Ghoeq jeq tiqjeq heu-aq, Yeqsur khawr-eu Kalizaq yawkaq cawqcawq taf-eu jaqtaf dawrtaf-eu jeq pyeuf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tser jeq tiqjeq-aq, Yeqsur nuinanq nuiyu taq-awr, zaqlanr deuq-euq aqkuir-anr tsiqshawr naeq-eu gar khawf, noeqkeuv paq-aer ghae-eu aryamq mae. 11 jeq tiqjeq, Kalizaq deuq Yeqsur-euq siq hawr-eu Yeqsur-euq ghawrmawr-anr bigawf lar-eu jeq pyeuf mae. 12 jeq tiqjeq, Kalizaq deuq tsaqler dzoerler-eu lafkhoer, ghawrmawr tiq mawr-euq lafkhoer taef-aer jawr ma laer aer-eu tiqjeq pyeuf mae. 13 jeq tiqjeq-aq, aqdui noeqpov noeqpar-awr, ircuf shawr-euq tsawrhaq Kalizaq pyeuf-eu deuq taef-aer jaqtaf dawrtaf-eu tsaq mae. 14 jeq tiqjeq-aq, aqdir noeqpov noeqpar-awr, daefpov daefpar-eu deuq taef-aer jaq-awr dawr-eu tsaq mae. Teumirnae, daefpov daefpar-eu deuq taef-aer jaq-awr dawr-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tiq, ardanq bae-eu dawq, Sanqpaq Yeqsur-anr noeqkeuv-awr jaq-eu, Ghaqkhaer yawhuiq 2 yawnyir 42 lafkhoer aer-eu, ghaqkhaer deuq nae maeqnaeq-eu gar narhaq geuf-awr, janlar-euq deuq yawmuiq-aer dzawgeuf-awr, tiq ghaq tirghaq cawq yawmuiq-aer cawqtaf-eu lafkhoer, tiqkawv lof-aer jaqtaf dawrtaf-awr guiqlanq shartaf-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq heu-aq, Yeqsur nae mrmaeq sharmaeq-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 26 yawnyir 26 hawr-eu 28 lafkhoer heu-aq, Yeqsur aqyawf nae aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr mrmaeq naeq yaf-eu mae. Aqyawfmaf ciqhawq jaqtaf luf ngae mir, Yeqsur kaqmur yur-awr, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-awr ngawqpyaeq-awr, heu-aq, ngaq-euq ghawrmawr ma. Yawqghaq navluf yurjaq-awq laer aernaeq-euq mae. Kaqmur bidzaq ghaq ngae, aqgaf jav uir danq-eu naqbo par ciq-awr, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-awr, aqyawfmaf-anr ciqnaeq-awr aer-eu, Khaeq, nawmaf yawqghaq navluf dawr-awq. Heu-aq, dawqma sarjax-anr taf-eu ngaq-euq siq ma. Tsawrhaq ghawqmyani-euq iqbax pyaeqnaeq nyani, ngaq-euq siq bi yoerle ma laer aernaeq-eu mae. Smr jeq tiqjeq, heu-aq, Yeqsur nae mrmaeq naeq yaf-euq taf nar, ghaqkhaer deuq khawf Kalizaq armur-anr mrmaeq naeq-eu mae. Pawrluv aer-eu, heu-aq, Yeqsur nae ngaq-anr bif-eu yanr mae laer aernaeq-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, jawrbae bae-euq Kalizaq deuq-euq zir-anr nae mrdanq baelaf-euq mae. Maqtaeq yawhuiq 28, yawnyir 20 lafkhoer Yeqsur aer-eu, Ngaq nae nawmaf-anr biftaq-euq dawq dawqtawvluf, aqyawfmaf narhaq geufni maeqnaeq tsovnaeq-awq laer aernaeq taq-euq mae. Ngaq jeq tiqjeq, teubaqda nae aryamq khartsaq ngae mr-eu mae. Ghaqkhaer yawhuiq 2 yawnyir 46 lafkhoer aer-eu, jawrbae bae-euq Kalizaq teudeuq yawqnan navluf tiqkawv lof-aer uqduq tanqnymr nymrma-anr davler-eu uqtaf, laqkhaq caer duidui-eu lafkhoer aqyawfmaf-euq nymr-anr jaqtaf dawrtaf-eu mae. Ghaqkhaer yawhuiq 20 yawnyir 7 hawr-eu 8 lafkhoer hawsher, Pawrluv aqyawf dov-ir-eu laer ghae ngae, tiqjaw-euq lafkhoer yawbae nan aqyawfmaf tiqgar uiqler-awr jaqtaf dawrtaf-eu lafkhoer, uqcif tiq mir mir lan-aer Miqyaer dawqkawq maeqnaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, kof jeq tiqjeq, Yeqsur kamr shir-awr ghofdaef lar-euq iqnan keuvni daefluf jawrluf mae laer noeqkeuv-eu yawbui tiqbui pyeuf mae. 1 Gawrliqtu yawhuiq 11 yawnyir 24 lafkhoer aer-eu, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu mae. Shif jeq tiqjeq, dawqma sarjax yawshuif-anr toeqmaeq-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 26 yawnyir 28 lafkhoer hawsher, Yeqsur aer-eu, Nawmaf yawqghaq navluf dawr-awq. Aqjeq mirnae aernar, heu-aq, dawqma sarjax-anr taf-eu ngaq-euq shiq ma. Tsawrhaq ghawqmyani-euq iqbax pyaeqnaeq nyani ngaq-euq shiq bi yoerle ma laer aernaeq-eu mae. Aqyawfmaf ciqhawq dzaqghaq ngae khoerlof-aer janr-eu mae. Heqbyaer yawhuiq 10 yawnyir 16, 18 lafkhoer, Sanqpaq Miqyaer aer-eu, dawqma sarjax heu hmq maeqhu-euq aryamq lafkhoer, ngar aqyawfmaf naeq-aer jaq ma. Aqyawfmaf-euq nuinoeq lafkhoer zanrdawq khofdawq dawv-anr naeq-awr, nuima lafkhoer bofmyanq naeq ma laer aer-eu mae. Khoernar, Yawsanr Miqyaer tiqpov paraer-eu, aqyawfmaf-euq iqbax hawr-eu aqyawfmaf-euq yawhaiq jeq-anr maqjuir taqni byaer byov naeq ma laer aer-eu mae. Khoermirnae, khoerdeuq dawqtawvluf iqbax pyaeqnaeq ghaq ngaejawr, iqbax shawr-eu gharduq lawr-eu jeq maqpar loq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, beugar duq khoerlof-aer jav-eu baqdanae, Yeqsur-aq, muiqdzaeq byanjaeq-eu dawqma sarjax heumq-eu yawduq yawcir pyeuf-eu mae. Dawqma sarjax yawshuif laeqhmq lavsav-euq ghaq pyeuf-eu Yeqsur jawrgar maqaer, Aqbeqlav-euq siq navmaqtser baoq huiqdzaeq-eu sarjax dawqkawq pyeuf-eu, byav saef-eu siq jav gar nawmaf lar-eu jeq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, 2 Gawrliqtu yawhuiq 3 yawnyir 6 hawr-eu 18 lafkhoer-eu, bofdov taq-euq zanrdawq khofdawq-anr maqtaf-aer, Yawsanr Miqyaer-anr taf-eu dawqma sarjax yawshuif-eu gharduq, ngamaf gar mrnya ni Miqyaer nae janrnaeq laf-eu mae. Bofdov taq-euq zanrdawq khofdawq-aq, bishir-eu jeq pyeuf mae. Aerkhawf, Yawsanr Miqyaer-aq, bidaef lar-eu jeq pyeuf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yaef jeq tiqjeq, Sanqpaq Yeqsur kamq shir-euq gar hawr-eu, aqkar aqyawf tiqpov yaqkale-eu gar toeqmaeq-eu jeq pyeuf mae. 1 Gawrliqtu yawhuiq 11 yawnyir 26 lafkhoer aer-eu, ircuf shawr-eu deuq kaqmur dzaq-awr aqgaf jav uir dawr ngae yawqpov navluf, Sanqpaq Yeqsur yaqkale ngae keuvni aqdui gharduq aqyawf shirdan naeqlaf-eu gar noeqkeuv-eu gharduq pyeuf-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 26 yawnyir 29 lafkhoer, Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, Heupov taf nar, aqkar nar, Aqda Miqyaer uvlanr-eu aryamq lafkhoer nawmaf naeq-aer yadzaq ngae maqngeur nar, maqpar dzaq ma laer aernaeq-eu mae. Teumirnae Yeqsur-anr jan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf, Sanqpaq Yeqsur tiqpov parya kale gar noeqtmq-awr, aqkar aqyawf naeq-aer parya dzaqtaf dawrtaf-eu gar noeqtmq-eu mae. Ghoeq jeq tiqjeq-aq, Yeqsur-anr noeqkeuv-awr dzaq-eu jeq-aq, Yeqsur khawr-eu Kalizaq cawqtaf dzaqtaf-eu jeq pyeuf-eu mae. 1 Gawrliqtu yawhuiq 10 yawnyir 21 lafkhoer aer-eu, Nawmaf Sanqpaq Yeqsur-euq khmqmaq-anr dawr nar, naef-euq khmqmaq-anr maqdawr nya-a. Sanqpaq Yeqsur-euq khawqjeq-anr jawq nar, naef-euq khawqjeq-anr maqjawq nya-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tser jeq tiqjeq, aqdui Yeqsur-anr noeqkeuv ngae, Yeqsur nuima nanqyuni taq-awr, aqyawf-euq zaqlanr deuq-euq aqkuir-anr tsiqshawr naeq-eu garkhawf yanoeq keuv-eu mae. Aqdir aernar, zaqlanr deuq muiqlar shawrlarni Yeqsur mrshawr naeq-eu gar aermawf mae. Teumirnae aqdui khawf Yeqsur-anr noeqkeuv luf ngae, ngar muiqlar shawrlarni Yeqsur mrshawr naeqlaf luf mae laer yanoeq mawr yanoeq keuv-eu mae. Yorhaq yawhuiq 13 yawnyir 14 hawr-eu 15 lafkhoer hawsher. 11 jeq tiqjeq-aq, 1 Gawrliqtu yawhuiq 10 yawnyir 16 lafkhoer aer-eu, aqdui Sanqpaq Yeqsur-anr noeqkeuv-eu bawq-iq dzaq ngae, aqgaf jav uir danq-eu guiqlanq huiq-eu khmqmaq-eu gharduq, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae, aqdui Kali-euq shiq-anr taf-eu ma laer aermawf-eu mae. Aqdui kaqmur ngawqpyaeq-awr dzaq ngae khawf, Kali-euq ghawrmawr-anr tiqkawv lof-aer taf-eu ma laer aermawf-eu mae. 12 jeq tiqjeq, Kalizaq deuq tsaqler joeler-eu lafkhoer, Kali-euq ghawrmawr tiq mawr taef-aer taf-eu tsawrhaq ma laer aermawf-eu mae. 1 Gawrliqtu yawhuiq 10 yawnyir 17 lafkhoer-eu, aqdui tsawrhaq ghawqmya ghaq pyeuf-eu khawf, kaqmur tiqshiq taef mirnae, ghawrmawr tiq mawr taef-aer taf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqdui yawqghaq navluf kaqmur tiqsiq taef-anr tiq ghaq lof-aer jaq-eu ma. 13 jeq tiqjeq, aqdir noeqpov noeqpar-awr ircuf shawr-euq tsawrhaq deuq Kalizaq pyeuf-eu deuq taef-aer jaqtaf dawrtaf-eu tsaq mae. Ghaqkhaer yawhuiq 2 yawnyir 41 hawr-eu 42 lafkhoer aer-eu, teungae nan ghaqkhaer deuq nae maeqnaeq ngae, aqdir noeqpov noeqpar-awr Kali-anr janlar-awr, bartirsaq kamq-eu deuq 3000 ghaq byan-eu mae. Tsawrhaq teudeuq-aq, ghaqkhaer deuq naeq-aer gawfler-awr cawqcawq taf-awr, tiqkhaeq maqtaq ni jaqtaf dawrtaf-awr guiqlanq sharshar-aer aqmyanluf khoerlof-aer janrluf mae. Maqtaeq yawhuiq 26 yawnyir 27 lafkhoer aer-eu, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr deuq naeq-aer taef-aer jaqtaf dawrtaf-eu mae. Aerkhawf, zaqlanr deuq-aq, ghawqmya gar guiqlanq dawq maeqnaeq-awr janlar-eu deuq-anr bartirsaq mrnaeq-awr, aqyawfmaf naeq-aer jaqtaf dawrtaf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, arsaq saq-eu 14 jeq tiqjeq, 1 Gawrliqtu yawhuiq 11 yawnyir 27 hawr-eu 29 lafkhoer aer-eu, aqdir daefpov daefpar-eu deuq, Kalizaq pyeuflar-eu deuq taef-aer, Yeqsur-euq ghawrmawr-anr gawf-awr jaqtaf dawrtaf nya mae. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur-anr yawzeu maqbaw ni, aqyawf-euq kaqmur dzaq-awr, aqyawf-euq khmqmaq khar ciqdawr-eu tsawrhaq, Sanqpaq Yeqsur-euq ghawrmawr hawr-eu aqyawf-euq shiq-anr yaeqbawq saerlu-aer ghae-eu mirnae, iqbax anr-eu mae. Khoermirnae, tsawrhaq yawqghaq navluf yawqhar yawqha jeqhuq sharsawr ghaq mirtsa kaqmur dzaq-awr khmqmaq ciqdawr nar tsaq mae. Aqjeq mirnae aernar, heu-aq, Sanqpaq Yeqsur-euq ghawrmawr mae laer maqnoeq siq maqnoeq mawr-aer kaqmur dzaq-awr khmqmaq ciqdawr-eu baqdanae, yawqhar yawqha khoertav iqbax bi keuvle ni jangar dur mae. Teumirnae, yawqhar yawqha yawmuiq-aer tsermr-awr, nawr hawr-eu Miqyaer yawkaq bijav-awq. Ngar aqdir daefpov daefpar-awr shawr-eu ma laer, yawqhar yawqha hawr-eu Miqyaer yawkaq sarkir kamq nya-eu tsawrhaq jaqnya-eu geur mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu zir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq, shiqbuir lawrma arsaq yarsaq ir jir-eu taef mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar heusiq khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq, shiqbuir lawrma arsaq yarsaq ir jir-eu taef mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzaq-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuir lawrma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zuirjir ngae tiqnan shiqbuir lanma arsaq yarsaq ir jir-eu taef mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awq, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzar-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuir lanma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awq, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzar-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuir lanma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.